بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чияс цӀияй чӀужу ячанани, гъосда гъоркье йикӀун йигеб хӀалалъ цо яги жеги цӀикӀкӀун чӀужу, гьеб мехалъ чан къо гъос гъой цӀияй ячарай чӀужуялда аскӀоб базе тӀалъулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалъулги, Мингьаж абулеб тӀехьалъулги каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абун, гьединго гьеб кӀиябго тӀехьалъул аслуялъул каламалъги тӀалаб гьабулеб жо бугин абун, доб Мугьаззаб абулеб тӀехьалда жаниб бугеб жоялъул гӀаксалда, ай, рос жив тӀаде лъугьананани жиндир эрга гьечӀей чӀужуялде тӀаде къаде, хӀажаталъе гӀоло кигӀан халалъананигицин, гьеб мехалъ гъосда гъоб бецӀизе тӀадаб гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана хӀалалаб букӀиналда аскӀоб жиндир эрга гьечӀей чӀужуялде тӀаде лъугьине росасе, гъосие бегьулин абун, жинца эрга гьечӀей чӀужуялдалъун кеп босизе, амма жимагӀ гьабиялдалъун кеп босизе хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана бищун дагьаб сордо бикьиялъул заман гьеб бугин абун, цо сордо жиб-жиялъе, гьебги бугин абун нехеца цӀалана бакъ тӀерхьаралдасан рогьел баккизегӀансеб заман, гьеб бугин абун бищун дагьаб заман сардарикьиялъул, бищун гӀемераб заман гьеб сардарикьиялъул лъабго сордо бугин абун, гьелдаса цӀикӀкӀинабизе бегьуларин абун, гъосол гъол руччаби батӀа-батӀаял шагьаралда рикь-рикьун ругонанигицин, гъол рази рукӀун гуронани бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана эркенай чӀужуги гъаравашги йигонани цо чиясул, ай гъараваш чӀужулъун ячун йигонани, эркенай чӀужуялъе кӀиго сордо бикьилин гъосин абун, гъаравашалъе цо сордо бикьилин абун, гъосухъе гъой гъараваш къоялъги къасеги кьун йигонани. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана тӀадаб букӀиналъул рахъалъан сардарикьизе росас байбихьилин абун, можоро рехиялдалъун, ай можоро рехун гуронани, гъов сардарикьи цоялдалъун байбихьизе руччаби рази гьечӀонанани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولجديدة نكحها وفي عصمته زوجة فأكثر بكر. ЦӀияй ячарай чӀужуялъейила, гьесей цӀияй ячарай чӀужуги жий ячун йигонани, жиндир цӀуниялда гъоркье йикӀун вугеб хӀалалъ цо яги жеги цӀикӀкӀун чӀужу, цо яги жеги цӀикӀкӀун чӀужуги йикӀун йигеб хӀалалъ асда гъоркь, ас цӀияй чӀужу ячанани, гъой цӀияй чӀужуги бикрияй гӀадан, ай яс гӀадан гъос ячанани, гьелъие чан сардалгун къоял гъос рикьизе кколелин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: سبع من الأيام يقيمها عندها متوالية وجوبا. Гъодинан цӀияй яс гӀадан гъос ячараб мехалъ гъос гъолда аскӀоб анкь балила, ай сардалгун цадахъ гьединан анкьго къо гъос гъолда аскӀоб балила тӀатӀала тӀадаб букӀиналъул рахъалъан, ай гъосда гъоркь цо яги жеги цӀикӀкӀун руччаби ругонани, тӀаде гъос яс гӀадан ячанани, гъо яс гӀаданалъе гъос анкьго сордо гъолъие бикьилила, тӀатӀала тӀадаб букӀиналъул рахъалъан. ولجديدة ثيب ثلاث ولاء بلا قضاء ولو أمة فيهما. Гьанже гъос ГӀоросас цӀияй чӀужу ячанани, гъосда гъоркье йикӀун йигеб хӀалалъ цо яги жеги цӀикӀкӀун чӀужу, амма гъой цӀияй ячарай чӀужу яслъи тӀаса инабурай чӀужу ячун йигонани, гъолъие лъабго сордо-къо гъос бикьилила тӀатӀала. Гъоб сардал гъой цӀияй ячарай чӀужуялъе гъос рикьарал гъоб анкь букӀа, яги гьай яслъи тӀаса инабуралъе бикьараб лъабго къо сордо букӀа, гьеле гьеб бецӀизе кколарила гъос хутӀарал жиндир руччабазе. Гъой гъараваш йигонанигицин ас ячарай цӀияй чӀужу, гьеб кӀиябго масъалаялъулъ, ай, кӀиябго масъала, яс гӀадан йигонани гъос ячарай чӀужу гъараваш, гьелъиеги гъос анкь бикьилила, амма гъой гъараваш цӀияй ячарай жий йигонани яслъи тӀаса инабурай, гъолъие лъабго къо бикьилила. ХутӀаразе гъозие рикьарал сардал гъос бецӀизеги кколарила. لقوله صلى الله عليه وسلم: سبع للبكر وثلاث للثيب. Щегъоб тӀадаб бугеб, цӀияй ячарай яс гӀадан йигонани гъолъие анкьго сордо бикьизе, гьединго яслъи тӀаса инабурай чӀужу йигонани цӀияй ячарай чӀужу лъабго сордо-къо гъолъие бикьизе. Щегорелъийила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀоло, анкь бугила яс гӀаданалъе, лъабго сордо-къо бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас яслъи тӀаса ин гьабуралъе. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, цӀияй ячарай чӀужу яс гӀадан йигонани гъолъие анкь бикьилила, яслъи тӀаса инабурай йигонани гъолъие лъабго сордо-къо бикьилила. ويسن تخيير الثيب بين ثلاث بلا قضاء وسبع بقضاء للاتباع. Суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъой цӀияй ячарай, яслъи тӀаса инабурай чӀужуялъе тӀаса бищизе ихтияр кьезе суннатаб бугила, гъолъ тӀаса бищизе лъабго сордо-къоялда гьоркьобги, анкьго сордо-къоялда гьоркьобги, хутӀарал руччабазе сардал рецӀизеги рецӀичӀогун, дуда аскӀоб лъабго сордо-къойищ балебин абун, яги анкьищ балебин абун, хутӀарал руччабазе рецӀизги рецӀун къоялги сардалги. Гьединан гъолъие ихтияр кьезе суннатаб бугила аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Гьеб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ихтияр кьунила тӀаса бищизе Умму Саламат абулей жиндир чӀужуялъе, радияллагьу гӀангьаялъе. Аварагас гьелда абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуе бокьананийин абун, дуда аскӀоб дица анкьго сордо-къо балин абун, хутӀаразеги анкьго балин абун хутӀарал руччабазе, дуе бокьанани, дуда аскӀоб лъабго къо балин абун, тӀоцебесеб сардал рекӀиялде дунги вуссинин абун, гъо сардал къоял рецӀизеги рецӀичӀогун хутӀарал руччабазе. Цинги Умму Саламатица, радияллагьу гӀангьаялъ, лъабго сордо-къо тӀаса бищанин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. تنبيه: يجب عند الشيخين وإن أطال الأذرعي كالزركشي في رده. КантӀизари бугила гьаб, ал-Имаму Нававиясда аскӀобги, имам РафигӀиясда аскӀобги тӀадаб бугила, АзрагӀи абулев гӀалимчияс кигӀан халат гьабунанигицин, Заркаши абулев гӀалимчияс халат гьабураб гӀадинан, гъов Нававиясул рагӀи нахъе чӀваялъулъги, гьединго РафигӀиясул рагӀи нахъе чӀваялъулъги тӀадаб гьечӀин абун. Гьединан халат гьабунанигицин тӀадаб бугила ал-Имаму Нававиясда аскӀобги, РафигӀиясда аскӀобги. Щиб жо тӀадаб бугебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: أن يتخلف ليالي مدة الزفاف عن نحو الخروج للجماعة وتشييع الجنائز. ТӀадаб бугила Нававиясдаги РафигӀиясдаги аскӀоб гъов рос жив вахъинчӀогун чӀезе, гъоб жив бахӀар гьавурав сардаца жамагӀат гьабун как баялде вахъиналда рехияралдаса вахъинчӀогун чӀезе тӀадаб бугила. Гьединго жаназа тӀобитӀизеги жив вахъинчӀогун чӀезе тӀадаб бугила бахӀар гьавурав сардацайин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединан маркӀачӀул какалдеги, боголил какалдеги жамагӀат гьабун вахъинчӀого чӀезе тӀадаб бугила бахӀар гьавурав сордоялъ, бахӀарасда имам Нававиясда аскӀобги, гьединго РафигӀиясда аскӀобги, амма АзрагӀияс гьезул гьеб рагӀи нахъе чӀван халат гьабун калам бицанила, Заркашиясги гьединго бицанила. Ай тӀадаб гьечӀин абун, бахӀар гьавурав сардаз жамагӀат гьабун какде вахъинчӀогун чӀезеги, гьединго жаназа тӀобитӀизе вахъинчӀогун чӀезеги тӀадаб гьечӀин абунила АзрагӀиясги Заркашиясги. وأن يسوي ليالي القسم بينهن في الخروج لذلك أو عدمه. Гьединго тӀадаб бугила руччабазда гьоркьоб сардал рикӀкӀиялъулъ барщалъ гьабизе, гъоб жамагӀат гьабун какде, маркӀачӀул какдеги боголил какде вахъиналъулъи, вахъинчӀогун чӀеялъулъи. Цоялда аскӀов вугеб мехалъ вахъун, цоялда аскӀов вугеб мехалъ вахъинчӀогун, гьединан гьабизе бегьуларила. Барщатаб куцалда гьединан сарда рикӀкӀизе тӀадаб бугела досда. فيأثم بتخصيص ليلة واحدة بالخروج لذلك. Цинги ила гъов рос жиндир кӀиго, лъабго, ункъо чӀужу йигев, дов мунагьалъукье кколела жинца цо сордо хасабиялдалъун гъов жамагӀат гьабун какде, маркӀачӀул какде букӀа, боголил какде букӀа, гьединго жаназа тӀобитӀизе вахъиналдалъун цо сордо хас гьабунани, гъов мунагьалъукье кколел. Ай, цоялда аскӀов вугеб мехалъ вахъинчӀун чӀанав, гъойциялда аскӀов мехалъ хас гьабун ас вахъиналдалъун гъов сордо. Гьединан хас гьабиялдалъун гъов мунагьалъукье кколела. ووعظ زوجته ندبا لأجل خوف وقوع نشوز منها. ЧӀужуялдасан мутӀигӀлъунгутӀи росасе ккеялда хӀинкъиялъул суннатаб букӀиналъул рахъалъан чӀужуялъе росас вагӀза гьабилел. Мун мутӀигӀлъиялдаса яхъине бегьуларо, росасе мутӀигӀлъизе ккола абун, гъодинан суннатаб букӀиналъул рахъалъан чӀужу росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъине гурин абун хӀинкъиялда аскӀоб росас гъолъие вагӀза гьабилела. كالإعراض والعبوس بعد الإقبال وطلاقة الوجه والكلام الخشن بعد لينه. Кин гъоб хӀинкъи букӀунеб росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъинин абун? Росасде юссун хадусан гъой мугъ бан гъояхун юссуней йиго, яги гьумер битӀизабун букӀана гъой, гьумер букӀинабун балагьулев вуго росасухъ, яги тамахаб калам бицун хадусан гъой юссун йиго хъачӀаб калам абизе росасдехун. Гьединаб гъой мутӀигӀлъиялдаса яхъиналда хӀинкъи букӀиналда аскӀоб росас гъолъие вагӀза гьабилела суннатаб букӀиналъул рахъалъан. وهجر إن شاء مضجعا مع وعظها لا في الكلام بل يكره فيه. Гьединго бокьанани гъов росас чӀужуялда аскӀов вегулеб бакӀал телила, вегиялдаса гъов вуссинила, ай нехеца бухъего босен батӀабилила гъосие бокьанани, гъолъие вагӀза гьабигун цадахъ, ай гъолъул рахъалъан, гъоб мутӀигӀлъиялдаса яхъин ккезе гурин абун хӀинкъиялда аскӀоб, гьединан мутӀигӀлъиялдаса яхъиналдалъун вагӀза гьабигун цадахъ вегулеб бакӀал батӀа гьабилила, амма каламалъулъ, кӀалъаялъулъ гьижра гьабизе, ай кӀалъачӀгун чӀезе, гьеб карагьатаб бугила, ай кӀалъаялъулъ барщун чӀезе гьеб карагьатаб бугила, лъабго къоялда жаниб яги лъабго къоялдаса дагь абун баян гьабулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца руччабазда гьоркьоб барщахъи гьабизе, гӀемерал руччаби рачарал чагӀи ратананани, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.